remercier le Théâtre en Miettes et toute son équipe pour son accueil. Merci à vous. Donc, moi, je vais vous faire des lectures, des poèmes, et puis un extrait de mon recueil de nouvelles. Alors, vous savez, quand votre maman vous faisait des lectures le soir de contes avant de vous endormir. Donc, voilà, ça va être ça. On commence par un premier poème. Janvier, c'est le mois de janvier, des saisons toutes blanches, des moineaux de jardin, du vent qui gèle au cou. Les arbres dépouillés tendent leurs noires branches, tremblotantes de froid comme les bras d'un fou. Un chêne élève au ciel de grands doigts de sorcière, jetant un mauvais sort sur la bouche un rictus, effroyable, impuissant. Dans une gibecière s'entassent des perdrix. Sanctus, sanctus, sanctus. Pour conjurer la mort, après la fin d'un cycle, le feu, irradiant les beaux champs embaumants, se propage partout à travers l'hémicycle qui va tout en tournant dans l'univers dormant. Premier poème pour vous souhaiter la bonne année 2025. J'inscris l'Atlantique gris sur ma feuille blanche, ses reflets argentés, les dorures éblouissantes sur le froissement métallique de sa surface, ses éclaboussures fraîches, la valse des vagues et courants. Alors, les mots dansent sur ma page au rythme des flux et reflux marins, des lames de fond et de surface. Les phrases ondulent sur les lignes et aspergent le papier qui devient l'océan dans lequel je peux nager. Je sens l'écume sur ma peau, les embruns tièdes, le tiraillement du sel. Entre deux lignes, un charmant bateau aux voiles grises et gonflées se profile pour disparaître, emporté par le vent dans le rayonnement rosé de l'étoile polaire à l'horizon. Je suis ce bateau des yeux, les pieds dans le sable, dont je sens chaque grain humide. Ce petit voilier vogue sur les lignes, sur les flots, et va accoster des rivages lointains et exotiques, parfumés de senteurs fleuries et épicées. La tiare, l'hibiscus d'Hawaï, la trompette de Jéricho de Caroline du Sud. Il reviendra chargé de trésors, de fruits et d'étoffes. Il déchargera sa cargaison et repartira. Alors, je le suivrai. Je monterai à bord et je m'embarquerai pour un plus long voyage. Bercé par les remous, sous un ciel bleu étoilé, il cinglera droit vers la voie lactée de mon sommeil et m'emmènera vers des contrées à la beauté sauvage. Continue avec un petit rondeau. Dans un délire fiévreux, allons l'esprit aventureux surfer la vague au soleil rouge. Dans le lointain, danse un peau rouge sur le rivage vaporeux. Dans un délire. Puis, sous les palmiers ombreux, mangeons des fruits savoureux, tranchons-les d'un coup de vouge. Dans un délire. Près de l'océan langoureux, de sirops bruns et liquoreux, enivrons-nous au pied d'un carouge. Nous allons boire avec notre gouge très tard, sous un ciel ténébreux, dans un délire. L'art du surfeur. Au départ, un mur d'eau. Il se jette dedans et saute sur sa planche pour se mettre debout. Puis, il tourne ses hanches, fait un virage sec. Il ondule et divague sur une déferlante au pic de la madrague, ou bien il flirte avec la lèvre d'avalanche. Sur la mousse, il bondit, bras en l'air se déhanche. Il virevolte, fend l'air chaud comme une dague le papier. Il décrit de souples arabesques sur de houleuses lignes d'eau, comme une fresque peinte par un artiste. Un surf et son pinceau, s'amuse l'onde azur et sa toile éphémère. Ce virtuose va sur l'écume légère, par l'ivresse emportée, quand grondent les rouleaux.
continue avec un autre poème. C'est une forme ancienne de poème. C'est un yamb. Il s'intitule « L'ivresse du surfeur ». Tel l'artiste en délire, un surfeur sait l'ivresse. Sur un mur d'eau turquoise, il voltige en glissant. Il peint sur l'onde d'azur sa fresque enchanteresse, sa sublime muse et la vague rugissant. Et en ramant, il rit, tressaille d'allégresse. Tel l'artiste en délire, un surfeur sait l'ivresse. La déferlante mousse en ruisselant de son, il provoque en lui de délicieux frissons. L'algue émeraude danse et valse avec paresse. Tout à coup devant lui file un poisson follet, tel l'artiste en délire, un surfeur sait l'ivresse. Il contemple sous l'eau un fort joli balai. Le soleil le réchauffe et le vent le caresse. Lorsqu'un rouleau l'emporte, il se cale en son creux. Sa toile se dissout dans le ciel vaporeux. Tel l'artiste en délire, un surfeur sait l'ivresse. Et un dernier poème qui s'intitule « Le dieu tahitien Tan et le surfeur », c'est un sonnet. Si l'océan rugit pendant des jours entiers, le naïf fait dessus des courbes généreuses, une toile éphémère aux formes langoureuses qui éclipse en beauté les éclats forestiers. Son tableau se dessine entre deux cocotiers. Il s'esquisse au début d'une vague poudreuse et s'efface soudain dans l'onde vaporeuse. Il orne sous l'azur de beaux jardins côtiers. Quand la lune se couche et la houle se dresse, il peint sur les rouleaux sa fresque enchanteresse. Les dieux aiment la voir depuis le firmament. Tan, inspirant son trait, reflète sur l'eau lisse. Tangaroa respire, expire puissamment. Sur une déferlante, un surfeur joue et glisse. Voilà. On a terminé pour la partie poème. Sachez que je suis très heureuse d'être avec vous ce soir pour lire mon poème. Et on va continuer toujours sur le voyage, le surf. On part en Polynésie. Et je vais terminer par une lecture, si vous voulez bien, d'une nouvelle tout en entier qui est extraite de mon recueil de nouvelles, qui s'intitule « Nouvelles du bord de l'Atlantique et petites histoires de surf ». Et il y a la dernière nouvelle qui se passe en Polynésie. Elle s'intitule « Te Mana o Te Moana », qui signifie « l'esprit de l'océan » en polynésien. Midi, le soleil cognait sur les îles du vent. Les montagnes océaniennes, chargées d'une végétation luxuriante, chatoyaient de reflets couleur jade, aventurine ou malachite. La plage tahitienne, bordée d'un rideau épais de cocotiers, de palmiers nains, de pagnans aux racines aériennes et d'une multitude d'espèces végétales et de fleurs tropicales comme la tiarée, s'évanouissait derrière les ondes vaporeuses. L'eau était chaude, turquoise. Tangaroa, le dieu de l'océan, inspirait. Puis il expirait puissamment en soulevant de magnifiques vagues, les envoyant se briser d'un souffle sur le récif de corail bariolé de vert, jaune, rouge, orange, gris, noir et bleu. Sa respiration régulière rythmait la houle. Quand il aspirait l'air, c'était un temps de repos, sans une ondulation. J'aimais la mythologie polynésienne et sa poésie, mais je n'y prêtais foi. À l'époque, si j'évoquais ce dieu, c'était simplement une façon d'honorer la beauté de l'océan et de souligner sa puissance incroyable. Mais je n'y croyais pas. Des dauphins s'ébattaient parmi les surfeurs. Ces derniers blaguaient, jouaient avec les cétacés en attendant la série. Tangaroa expira et 7 déferlantes de 2 mètres se levèrent successivement.
Je pris la première. Je déchirai l'espace, m'engageai dans le tube qui venait de se former. Au bout du tunnel aquatique, la plage de sable blanc, avec ses rangs de palmiers verts, oscilla sous mes yeux. Je perdis de la vitesse. Le paysage se stabilisa. Je m'enfonçai dans les remous sous-marins blancs, bleu émeraude avec ma planche. Je remontai vite me positionner sur le pic pour en prendre une autre. Mais j'arrivai trop tard. Plus une ride ne déformait la surface marine. Afin de ne pas m'ennuyer en attendant d'autres vagues, je me dirigeai plus au large, là où étaient les dauphins. Je souhaitais m'amuser avec eux. Je ramais 10 minutes. Mais en arrivant, je croisais les surfeurs quittant l'endroit. Les mammifères marins étaient partis aussi. Néanmoins, je restais, guettant leur apparition. Ils n'étaient peut-être pas loin. Ils allaient peut-être revenir. Le soleil s'étalait comme une flaque sur la surface lisse du Pacifique. J'étais éblouie. Pas une nageoire ne se montrait. Plus loin, des crêtes blanches se dressèrent et les Polynésiens s'amusèrent à glisser sur les pentes bleues. Tant pis. Je ne bougeais pas. Je me reposais. J'avais toute la journée devant moi. Je préférais somnoler ici, contempler la beauté du paysage, attendre encore un peu un éventuel retour des charmants animaux. Midi vint. Les Tahitiens sortirent rapidement à la rame. L'un d'entre eux me fit signe de venir. C'était un peu tôt. Je voulais rentrer une demi-heure plus tard pour manger. On me fit encore des signes. On cria même. Mais leurs appels furent étouffés par le rugissement des déferlantes. Plus personne. Je plongeai mes mains. Un léger clapotis accompagna des cercles concentriques qui se dessinèrent tout autour sur l'eau et allèrent en s'élargissant avant de s'effacer. Je les retirai, m'aspergeai le visage afin de calmer la brûlure solaire, et en 2 minutes, ce fut de nouveau le calme plat et le silence. Ce long sifflement aquatique me tira soudainement de ma rêverie. D'où venait-il? Je tournai la tête de droite et de gauche. J'aperçus des rides sur l'océan glacé, mais pas du côté du pic, bien avant justement, derrière le récif, là où il n'y avait pas de vagues. Les dauphins? De nouveau, un aileron sortit de l'eau. C'était un requin. Pas de panique. J'avais une petite chance de m'en sortir. Il était tout seul. Or, c'est en meute qu'il chasse. Que faisait-il là? Perdu? Je ramenai mes membres sur la planche. Je les sortis des flots, afin de ne pas être confondu avec une tortue par le chasseur des océans, qui s'en délectait et tuait ainsi de nombreux surfeurs. Et je restai bloqué. Je n'eus pas le temps d'écouter la suite du bruit, car le grondement de la houle le couvrit. Je regardais désespérément les vagues qui pourraient me sauver en me ramenant devant le récif. Mais je ne pouvais pas les prendre, car en bougeant, je risquais d'attirer l'attention du grand prédateur. Une longue chevelure fouetta la crête ébouriffée d'une déferlante. Une surfeuse. Son dos rond disparut derrière le mur bleu. Si elle surfait, c'est qu'il n'y avait plus de danger. J'étais sauvée. Je me rapprochai du pic rapidement. J'y arrivai alors que le dieu océanien inspirait. La femme n'était plus là. Je ne la voyais nulle part. Pas un autre surfeur non plus.
Mais un jet ski se tenait devant le récif. Dessus, un homme s'agitait et me faisait des signes affolés. Un autre en moto des mers sur la droite hurla quelque chose que je n'entendis pas. Son cri fut étouffé par le fracas de l'océan. J'allais prendre un rouleau. Alors que je démarrais, un aileron me coupa la route et s'enfonça dans le tube en droite. Je surfais derrière le requin. Le tube passa au-dessus du corail et me ramena dans le lagon. Un sauveteur en mer se précipita vers moi et me fit monter rapidement sur sa machine. À toute allure, nous regagnâmes le rivage. Pendant la course, je me retournai et aperçus la surfeuse ramer vers le large. Je demandai au secouriste d'alerter l'autre, car il y avait une autre personne à sauver, une surfeuse. Mais il ne m'écouta pas, ne me parla pas et ne s'arrêta pas avant d'avoir atteint la plage, en même temps que son collègue, sur le coup de 13 heures. Il daigna enfin me répondre. « Une autre surfeuse ?» me demanda-t-il. « Es-tu certain ?»« Oui, elle était avec moi au pic. Je l'ai vue surfer, non loin du Grand Blanc. »« Non, non, j'ai bien regardé. Il n'y avait que toi et le requin. Il a tourné autour de toi un moment. Nous avons eu très peur. Les autres nous ont prévenus qu'ils avaient vu le requin blanc apparaître au large. Ils sont rentrés et sont venus nous avertir que tu étais resté tout seul en danger. Alors nous sommes venus te chercher. Mais il n'y avait personne, à part toi. Il a joué dans les vagues. Il a fait plusieurs fois demi-tour devant le récif qui, heureusement, l'empêchait de passer et revenait tourner vers toi. Tu as eu de la chance. Je pris une paire de jumelles et nous regardâmes ensemble. L'aileron du requin fendait les flots. Pas de surfeuse. L'aileron plongea sous les flots. Le sauveteur posa ses lunettes. Je fis de même et je le regardai s'activer autour de son jet ski garé sur le sable. Puis, je repris mes jumelles pour observer de nouveau le Pacifique. La surfeuse me fit un signe de la main et plongea sous une mousse. « Là, elle m'appelle !» lui dis-je en la pointant du doigt. Le secouriste saisit ses jumelles. « Non, tu confonds, c'est l'aileron du requin qui remonte au large. Nom de Dieu, il y a tout un banc maintenant, au moins 10 requins. » Je regardai de nouveau. La surfeuse avait disparu. À sa place, il y avait le Grand Blanc et effectivement, une dizaine d'ailerons d'espèces différentes se profilaient autour de lui sur la surface marine. Le secouriste polynésien se moqua de moi et me dit « Tu hallucines. » Mais ce requin ne m'a pas attaqué. Il m'a guidé vers la terre. C'était Mamala, la déesse surfeuse polynésienne qui se transforme en requin. Pour nous protéger des autres requins, avant qu'ils n'arrivent vers nous, elle s'est transformée en grand blanc pour nous faire peur et nous forcer à regagner le rivage. Merci de votre écoute, de votre attention. Donc, cette nouvelle est extraite de mon livre qui s'appelle « Nouvelles du bord de l'Atlantique et petites histoires de surf ». Il est en vente pour les 3 mois qui viennent à la librairie La Mauvaise Réputation, 19 rue des Argentiers à Bordeaux. Il est aussi en vente à la Maison de la Presse de Lacanau et sur Internet sur The Book Édition. Il n'est pas excessivement cher, c'est un livre poche. Je vous remercie, merci de votre accueil, je suis très heureuse d'être avec vous. Et bon spectacle et bonne soirée.